Mwaramutse kandi canke mwiriwe bivanye naho uherereye. Kuruno ubutaha nabemereye ko nzovuga ku bijanye na Afrika y'Epfo. Afrika y'Epfo canke mwita Afrika du Sud, Afrique du Sud mu gifaransa canke South Africa mu congereza. Sinokivugako ko vyinshi cane muri kahise na kazoza kuko murakizi cane, ca gihugu ca Mandela yabohoza abazungu aribo bagitwara. Afrika y'Epfo rero jewe novuga ko yamfashije, nayibayemwo imyaka ishika 9. Nashitseho ari kuri Thabo Mbeki, mvaho baje gutora Zuma mugabo umenga ntiyari bwatware, navuyeho mu kwa mbere bamwimika nko mu kwa kabiri gutyo simvyibuka, ariko ni imyaka 9 yo kwa Mbeki niho narindi. Hanyuma igituma ndayivuga nuko mu bihugu nagiye ncamwo, hari n'abandi twagiye turahura babaye mu bindi bihugu, za Zimbabwe, Zambia, Malawi, Mozambique, Tanzania, iyo Kenya washaka, Uganda, ababaye mu Rwanda, muri Congo canke ikitwa na Zaire, be n'ababaye muri za Cameroon. Nagiye mbona Cameroon umenga hari abarundi benshi bagiyeyo kandi bariga mu bihe vya 90 na kangahe, ibihu bishira ibihumbi 2000. Hanyuma ubudasa nabonye muri Afrika y'Epfo nuko ari igihugu giteye imbere cane, ku buryo hari uduce wogira ngo ni Burayi, hari uduce turi mu mazu meza gusumvya aha. Novuga ko ni muri quartier abazi inzu sizi wanje urabona ko zikomeye cane, ariko hari abantu muri Afrika y'Epfo naho hari amakati usanga ari meza gusumvya niba nk'umuntu yabaye muri Cape Town yo kwibuka ahantu bita Constantia nk'akarorero, usanga n'inzu ntazibona ko ziri inyuma y'ibigo n'ibizitiro. Okay, say sorry guys. Oh, sorry. Then let's go. Usanga umuntu w'umukene adashobora kuhaba aho hantu, ahubwo no kuhegera bashoboye kukwitwarira kubera bibaza ko ugiye kwiba. Sinze kwa kwitwara mugabo haba hari security, ntushobora kuzegera izo nzu. Nena cyavuga ko abantu bakomeye, abana baranzi baje gatoyi, abantu hagiye bagenda barasotora. Ndashavuga rero yuko igihugu gikomeye bica bifasha gute. Igihugu cyo gikomeye mu bisanzwe, nubwo wowe utabukomeye haba hariho opportunity. Ico kiryo jambo ndarikoresha cyane, sizavuga ko no mu Kirundi rifise izina amahigwe ibiki, amahigwe njyana n'ikinyarwanda, ariko hari opportunity. No kuvuga iki, nubwo we zitaragushikira izi nzu, nubwo je ndazibona nkaba ndashobora kuyigura, mugabo haguma icizere. Kubera iki? Aba bazigura nabo usanga ari abantu basanzwe, yakoze akazi gasanzwe mugabo agatera duga. Rero muri Afrika y'Epfo ikintu cari kihari, genda kubwire ndakwibira banga, abantu b'impunzi na cyane abarundi n'abanyarwanda, akazi gakomeye bakora kari akazi bita ngo ni car guard, gucunga imodoka. Hariho abakora security, nk'iyo security mubona Bujumbura, ariko bari bake kubera security yasaba ibintu vyo kwiyandikisha, ibintu nk'ivyo. Ariko aho gucunga imodoka vyari vyoroshe kujamo, nta diplome vyasaba, nta certificat vyasaba, nta cyangombwa na kimwe vyasaba. Warashika, sinzi ko bikihaba n'unaza ko bikihari, hariho ukuntu bakoresha system bakagushiramo. Sinoja muri birebire, ahanini karakazi kashobora kuguha amafaranga agutunga ukabaho neza, novuga ugereranije n'abantu batari bake bari muri Afrika. Jewe ariko ico nakabona ko karakazi novuga ni nka transition. Ico mu Gifaransa mu Congereza ngo ni stepping stone, sinzi mu Gifaransa uko nobivuga, ariko ni nk'ikintu wishimikiza kugira ngo ushike iyo ushaka kuja. Uti kubera iki? Ayo mafaranga warayakorera, hanyuma iri umuntu wigumya canke ufise objectif, ntuce uyasorora, ntuce uyakoresha uko yabonye. Mvuze gusorora si ukuvuga kugura inzoga gusa, ibintu vyinshi. Iyo uri ahantu mu bazungu usanga afise ibimodoka, hari abantu baba batante kugura ikimodoka, usanga mu mugiye mu mazu bafise ibitevyo binini ushobora kuba batante kugura ivyo bintu. Ibintu vy'imisi mikuru ugaca usanga hari abantu ayo mafaranga uko bayakorera niko baca bayarya. Ariko amafaranga ushoboye kuyabika, ukemera ukabana
ugundana n'abandi bantu vyaragufasha ayo mafaranga mu nyuma ugaca uyakoresha ikindi kintu. Abonzi rero bamwe bagiye gucuruza za Malawi, abazi ibintu vyo kudandaza, abandi gucuruza muri Mozambique, abandi la majorité abonzi benshi je abantu b'abagenzi bari abantu bahejeje za secondaire z'i Burundi canke baziciye hagati canke bahejeje kaminuza canke baciye hagati bagaca bagenda kuri kaminuza yo muri Afrique du Sud agatora ikintu kizomuha akazi bitamuvunye bitagoranye, agaca aciga akirangije benshi bararonse akazi. Ivyo bintu rero ahanini vyari nk'ibintu vyo bita nursing, ivy'ubuforoma, ushobora kwiga ikintu cose mu bintu vy'ubuganga, hakaba n'ibintu n'ushobora kwiga ikintu co muri ca ingeniera y'aba génie civil canke electrique, abo nibo nzi, sinibuka ko hari umuntu woba nzize mécanique, hakaba n'abashobora kwiga ibintu bivuga ngo n'ama trades muri Afrika mu bazungu b'abongereza, ibintu vy'imyuga, umu électricien, umu plombier, bakora amafaranga meza cane ku buryo nk'aha turi ushobora gusanga umu électricien cyangwa umu plombier akora amafaranga aruta ayo umuntu yize université, kandi n'akazi kubashwe, ino nta muntu agusuzugura ngo nuko udakora akazi gakomeye. Umaze kwiga rero hanyuma ukarondera akazi, benshi barakaronse. Ikindi novuga ari naco je nakoresheje, hari n'uwundi mugabo nzi yagiye muri Canada, ushobora kubikoresha ukaja hanze. Kubera iki? Kenshi na kenshi iyo uvuye nko mu Burundi, kubera na cane cane tuvuga igifaransa, ukaja nko mu gihugu bavuga icongereza, ariko si n'igifaransa gusa, na ekonomi yacu imeze ukuntu ntabwo isa n'ekonomi y'Iburayi, ushitseyo diplome zawe atangura kuzanka. Ukeneye kwiga peut-être barazemera, ariko ugomba gukora kenshi na kenshi usanga batayemera, ariko rero iyo uvanye muri Afrique du Sud usanga bayemera, cyane mu bihugu by'aba anglophone bavuga icongereza, d'abord uvuga icongereza, hanyuma na South Africa bazi ko bafise ekonomi nziza, diplome yabo barayemera. Ni ukuvuga ugiye hanze ushobora gusanga ushikiye mu kazi nk'ako wigiye kandi ako wakoze muri Afrika y'Epfo, kandi usanga hariho amaviza ahari yo kurondera abantu barondera akazi. Ico gihe narindi yo mu 2005 na 2006 n'indwi, novuga ko natanguye na 2006 ko na 2005 nkiri kw'ishuri. Ico gihe haraza abantu bavuye muri Australia, za Canada, za New Zealand, bakavuga bati umuntu ashaka kuza muri Canada, kuja muri Australia, kuja muri New Zealand natubwire. Umuntu wese afise unovuga ubuhinga, nka cane cane nk'abantu nk'abajya navuze b'imyuga, abubaka amazu, ababaza, ivyo electricien nyene n'ibindi nk'ivyo. Ariko hari ngiye bashaka nk'abarimu cane cane abigisha ibiharuro n'amasiyansi, abakora mu buganga bien sûr, aba ingénieur benshi, ibintu nk'ivyo. Urumva ko ishobora no kukubera inzira, ikiraro cyo kuja hanze, ugiye neza udashika uja mu kazi gasuzuguritse, ushobora gutangwa gasuzuguritse mugabo mu nyuma ugasohora diplome yawe ukayikoresha, canke umaze kuronka experience yo muri ico kindi gihugu gishasha ugiyemo. Kenshi na kenshi igihugu cose ugiyemo umenga bavuga ngo tuhe experience ya hano, nk'uko umengo igihugu cabo ni special, mugabo umva n'ikibone ugomba kuvyemera nyene. Nivyo mbona ushobora kuyikoresha Afrika y'Epfo. Bien sûr ibintu vyarahindutse, sinokubesha, kuva tukiyashitse n'igihe nahava ibintu vyagenda bihinduka, ayo mafaranga abantu bakorera atagabanuka, inflation hose itera iduga, ku buryo niba bakorera ikintu wagura $10 ubu ni $15 canke zirenga. Ivyo nibisanzwe hose bitera bihinduka, bitera vyunyuka, mugabo neza ko n'ubu hakiri ama opportunité nk'ayo. Imbere yuko nsozera video, ndazi ko ibintu vyinshi abantu benshi bakunze kwibaza ngo South Africa nta mutekano uhari, abantu baricwa. Ico rero kandi nta makuru menshi mfise menshi cane, kubera igihe nariyo nta bwicanyi bwari buhari kugeza mu 2007 umenga ntaho batanguye kwicana rya xenophobia na cane muri Johannesburg. Gusa ico novuga muri Afrika y'Epfo
nka Cape Town sinzi ko na Johannesburg neza ko ariko hameze ni aho Bujumbura urabibona umuntu aba mu Buyenzi cyangwa mu Kamenge sepa n'umuntu aba mu Kinindo hari ukuntu baba batandukanye ku mutekano wabo so ugiyeyo hariho uduce ugomba kwinuba na cyane cyane uduce tubamo abirabure benshi paradoxalement boshobora kwibaza ati none ico vyazi nkuko bavuze ko hazimvye haba gute hariho utundi duce tutarimo abirabure kandi turimo n'abazungu n'ubundi bwoko bitaba colored ariko natwo nyine hamwe uduce usanga hari abantu b'abagangster ukahakwepa ukaja ahantu hari abantu babayabaye usanga bakora ubuzima bayabaye mugabo atantu byo kwicana barimwo naho haba hazimvye ariko ukuntu twabigenza twebwe twafata nk'inzu turi nk'inzu y'ivyumba bitatu gije nk'ahantu nabaye umwanya muremure yari inzu y'ivyumba bitatu abasore babiri mu cumba abasore babiri mu cumba abasore babiri mu cumba ivyo byari bisanzwe abantu batandatu gusangira iyo nzu usanga atakibazo ko muja muhera mu nzu kuryama gusa urumva mukaryama babiri mu cumba hanyuma muri saro haba habakwiye igikoni kiba kibakwiye ko ntabwo muba mufise abana ibintu nk'ivyo ndi kuvuga cyane cyane ukiri nk'umusore iyo umaze kugira abana nk'ibigoye gato gato rero birashoboka ucuja muja muremera mukaja aho hantu mukagundana nkuko nabivuze ufata ko ibintu vy'igihe kuzobivamo ukiteza imbere ariko ukirinda ahantu harabirabure benshi ku bantu bari Cape Town barahazi za Kairicha za Langa za Nyanga za Guguretu n'ahandi nkaho iyo hari barakubwira mu busanzwe ahantu hari danger uza kwinuba ni train yaho ukayikwepa kabisa ntuyijemo kugira ngo abo bantu ntibagukarire kaca ngo bakwibe niyo batakwisha usanga bakwiba kuko nabo nyine hagati yabo baricana kandi baribana ntabwo ari wowe wenyine nk'umunyamahanga nico navuga kuri Afrika y'Epfo ikindi nuko ico gihe twebwe twaje vyari horoshe gushikayo kubera imbibe nuko ko zari zicunzwe cyane washobora gucengetera ubiye uciye muri Mozambique canke muri Zimbabwe ugacengetera gahoro gahoro ku rubibe ukarengana ata passport ufise ata visa ufise sinzi uko bicoroshe numvise ko bikomeye hari gihe abantu basubiza inyuma kajegiye najayo nuvuga ko mu bihugu by'iwacu hari akintambara u Burundi bigishushe mu buce bwa Kongo ku buryo abantu buvuze kuri impunzi barakumva neza ubu nibaza ko kameme bitoroshe ariko ko inzira zihari hazimbutse nkuko nabivuze ushobora kuronka education uvuga yemegwa i Burayi katandaza amafaranga nk'ayi Burayi university zo muri South Africa zirazimvye biravye ariko nabwo zigiranye na university zo muri Australia nk'akarorero ariko ikize nuko navuze nkuko office diploma nziza muri South Africa ushobora kujana muri Australia ukayikoresha nico nashaka kuvuga bien sûr iyo wumvise information nk'iyi nta kuntu yifata nka bible canke nka gospel nka evangile uza kutohoza kuri kayi wawe vana kaparka ukabaza abantu bariyo nanje ushatse kubaza ibibazo ngaha muri commentaire wo bisiga no kwishura hanyuma kayi umuntu niyo uraba gusumvya information generique nk'iyi sawa rero mugire umunsi mwiza bye